Devaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Okay, this is Srimad Bhagavatam Roku 10 Ju Roku 10 Goju Roku, right? Yes. 6th Canto, Chapter 16, text number 56. Ubayam. Ubayam. Both types of consciousness. Both type of consciousness. 両方のタイプの意識、睡眠と覚醒。Sleep and wakefulness. Sleep and wakefulness. 睡眠と覚醒です。Smarata. Smarata. Remembering. Remembering. 思い出す。Pumsa. Pumsa. Of the person. Of the person. 人の。Paswapa. Prashapta. Of consciousness during sleep. Of consciousness during sleep. 睡眠中の意識。Prabodhayo. Prabodhayo. And consciousness while awake. And of consciousness while awake. と目を覚ます間の意識。Anveti. Anveti. Extends through. Extends through. 広がる。Bhatiriccheta. Bhatiriccheta. May reach beyond. May reach beyond. 超えていくかもしれない。Tat. That. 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 それ。Jnanam. Jnanam. Knowledge. Knowledge. 知識。Brahma. Brahman. The Supreme Brahman. The Supreme Brahman. 最高のブラフマン。Tat. That. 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 それ。Param. Param. Transcendental. Transcendental. 超越的。Ubayam smarata pungsa. Ubayam smarata pungsa. Praswapa pratibodhaya. Prashvapa pratibodhaya. Anveti vyatiricheta. Anveti vyatiricheta. Tadjnanam brahma tatparam. Tadjnanam brahma tatparam. Ubayam smarata pungsa. Ubayam smarata pungsa. Prasvapa pratibodhayo. Prashvapa pratibodhayo. Anveti vyatiricheta. Anveti vyatiricheta. Tadjnanam brahma tatparam. Tadjnanam brahma tatparam. Ubayam smarata pungsa. Ubayam smarata pungsa. Prasvapa pratibodhayo. Prashvapa pratibodhayo. Aniveti vyatiricheta. Anveti vyatiricheta. Tadjnanam brahma tatparam. Tadjnanam brahma tatparam. Anyone else? Yes. Ubayam smarata punsaha. Ubaya smarata pungsa. Prashvapa pratibodhayo. Prashvapa pratibodhayo. Anveti vyatiricheta. Anveti vyatiricheta. Tadjnanam brahma tatparam. Tadjnanam brahma tatparam. Ubayam smarata. Ubayam smarata punsaha. Prasvapa pratibodhaya. Prashvapa pratibodhayo. Anveti vyatiricheta. Anveti vyatiricheta. Tadjnanam brahma tatparam. Tadjnanam brahma tatparam. Okay, translation. If one's dreams during sleep are merely subject matters witnessed by the Supersoul,
How can the living entity, who is different from the supersoul, remember the activities of dreams? The experience of one person cannot be understood by another. Therefore, the knower of the facts, the living entity who inquires into the incidents manifested in dreams and wakefulness, is different from the circumstantial activities. That knowing factor is Brahman. In other words, the quality of the knowing belongs to the living entities and to the Supreme Soul. Thus, the living entity can also experience the activities of dreams and wakefulness in both stages. The knower is unchanged, but he's qualitatively one with the Supreme Brahman. はい。第56節です。眠っている間の夢が唯一スーパーソウルに観察されていなければ、スーパーソウルではない生命体がどうやって夢の中の活動を思い出せるだろうか。ある人の経験を他の人が、理解することはできない。したがって事実を知る者、つまり夢と現実の間で表される出来事を、生命体は詳細な活動とは、出来事は、生命体は詳細な活動とは異なります。その知っている要素はブラフマンであります。言い換えれば、知ることの資格は生命体と至上主に属するので、属します。このように生命体も夢と現実の経験を経験できるのです。どちらの側でも知者は変化しませんが、質的に至上ブラフマンと一つであります。Sure, it's a very difficult one. Michi-san, anata no kao wa hanbun dake mitai. Yes, Hare Krishna. Okay? Yes. Adjusted. Purport. In knowledge, the living entity is qualitatively one with the Supreme Brahman, but the quantity of the Supreme Brahman is not the same as that of the living entity, who is part of Brahman. Because the living entity, as Brahman, is in quality, he can remember the past activities of dreams and also know the present activities of wakefulness. ありがとうございます。解説です。生命体の知識は質的に至上ブラフマンと一つであるが、至上ブラフマンは量的にブラフマンの部分である生命体と同じではありません。生命体は質においてブラフマンなので、夢の中の過去の活動を思い出すことができて、現実の現在の活動も知ることができます。Okay, it's a difficult one, huh? Om Gyana Timirandasya Gyananjana Shalakaya Chakshura Militanyena Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Manobhistam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadamayam Dadati Swapadantikam Vandeham Shri Guru Shri Yuta Padakamalam Shri Gurun Vaishnavamscha Shri Rupam Sajajatam Sahagana Raghunathan Vitam Tam Sajivam Sadvaitam Savadutam Parijana Sahita Krishna Chaitanya Devam Shri Shri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Shri Vishakan Vitamscha Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prastaya Budale Shrimati Bhakti Vedanta Swaminiti Namane Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharane Nirvisesha Shunyavadi Paschatya Desatarani Namo Om Vishnu Padaya Krishna Prastaya Budale Shrimati Bhakti Siddhanta Saraswati Iti Namane Madhu Jojala Premaja Shri Rupa Nuga Bhaktida Shri Gaura Karuna Shakti Vigrahaya Namostute Namo Varshavanavi Devi Dayataya Kripabdaye Krishna Sambandha Vijnana Dayane Prabhave Namaha Namaste Gauravani Shri Murtaye Dina Tarane Rupanuga Viruda Prasadanta Dvanta Harane. Namo Gaurakishodaya Satchid Vairagya Murtaye Vipralamba Rasambodhe Padambudayate Namaha Namo Bhakti Vinodaya Satchid Ananda Namane Shri Gaura Karuna Shakti Rupa Nuga Varayate Gauravir Bhave Bhume Stram Nirdeshta Sajjana Priya Vaishnava Sarvabhoma Jagannathaya Te Namaha
Vanchakalpa Churvyascha Kripa Sindhuvyevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha. Namo Mahabharanyaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namani Gauratishe Namaha. Panchatatmaka Krishna Bhakti Rupa Sarupakam Bhaktavataram Bhaktakyam Namami Bhakti Shaktikam. Hey Krishna Karuna Sindhu Dina Bandhu Jagatpate Gopisha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Tapta Kanchana Gaurange Radhe Vrindavaneshwari Vishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priye Mukam Karoti Vachalam Pangam Langayate Virim Tat Kripa Tamaham Bande Shri Gurundena Tarane. So this is important point that we're it's a Achintya Veda Veda Tattva. で、このアチンチャベーダタットワのこの点というのは非常に重要なところです。That something is the same but different at the same time. で、同じであってそして異なっている。My buddies will say everything's the same. We're all the same. 前バディを言います。私たちはみんな同じ一つなんです。But that's not correct. でもそれは正しくありません。Qualitatively, we're the same as Krishna. 質的にはみんな同じです。Because we're eternal, we have knowledge and bliss. 私たちも永遠であり、そして知識と至福に満ちている。But we have knowledge only of ourselves a little bit. Krishna has knowledge of everything. しかし私たちの持てる知識というのはほんのにわずかなもので、クリシュナは全てをお持ちです。So that's what's trying to be explained here. そのことがここで説明されようとしています。We can remember things, but not everything. Krishna knows everything about everybody. 私たちにもわずかばかりの記憶はあります。しかしクリシュナは全てを覚えていらっしゃいます。So many times we're thinking, why is this happening? I never did. I don't deserve this. で私たちはしょっちゅう思うわけです。なんでこんなことになるんだろう。そんなことした覚えがないのにと。But we don't know what we've done, and even in this life, what to speak of past lives. しかし私たちはこのせいでやったことさえ覚えていないのに、前世のことなど覚えていることはありません。Like when Hanuman first met Sita, and then, she was saying, I thought my whole life, I don't know why this would happen to me. I've never done anything sinful or anything bad in my whole life. で、ハヌマンとシータの会話の中でも出てきます。私はどうしてこんなことになるんでしょうと。こんなことになることをした覚えはないのに。But then her calculation was, I must have done something in my previous life. しかし、シータを考えるわけです。私はきっと前世で何かをしたに違いない。So that's very, proper actually. で、これは正しい考え方です。We want to blame everybody else for our trouble. 私たちは何か問題があるとすぐ人を責めます。But they're just agents of our karma. でも実際には私たち世代を超えてずっと持ってきたカラマのせいなんです。And with devotees, and Krishna takes a hand also and arranges, what will test us so that we can become strong. でも、献身者はクリシュナがいろんなことを与えてくださって、それによって私たちが強くなると考えます。So we can become tolerant. そういうそれを耐えることによって強くなる、忍耐強くなる。Tolerance is most important. 忍耐力というのは最も大切なものです。Utsahan nischayat dairat. Patience, tolerance. 忍耐心、耐えること。And they have a saying that patience is not the ability to wait, but what you do while you're waiting. I'm sorry, I don't get it. Patience is not that you can just wait, but what you're thinking and what you do while you're waiting. If we're waiting, but we're just angry and say, why these stupid people don't do things what way I want them faster, that's not patience.
not tolerance. 忍耐というのは待つものではない。で、なぜこんなことが起こったんだ、どうしてこんな風になるんだっていう風に考える。ちょっと正しくないかもしれません。So we need to, of course, understand the will of the Lord and so many things. で、自分は、まあ、主だと主だという風な考え方をする。So dreaming, sleeping, dreaming, and waking, they're both dreaming, actually. で、They're both dreaming. In the daytime, we're dreaming also because we think we're the body. で、夜実際眠って夢を見ている時も、また実際昼間も実は夢を見ている状況なんです。But we experience things because we're conscious. で、私たちは、いろんなことを経験します。意識して経験します。So this all one, I was just reading about the Vaikuntha in the Srimad Bhagavatam. ブリハッドバガガブリマタの中のバイクンタのところを読んでいました。So it sounds really good. どうもなかなか読んでるととてもいい感じです。So there's description and Gopakumara is there and some Vaikuntha people, they took him on an airplane. で、ゴパクマラが書いてます。バイクンタまで何かの飛行船で行く。And then they told him, you wait here and we'll go see if the Lord will meet you. で、ここで待っててください。主があなたにお会いなさいます。So while he was waiting, he saw the beautiful four-armed person coming on a, unbelievably opulent chariot and an airplane, and he thought this must be the Lord. He's just coming back from somewhere. So he paid obeisances and ゴパクマラは順番を待ってるわけですけれども、そうすると飛行船だのもう見たこともないの美しい方々がいっぱい、この方がきっと主に違いないと思う。But then that, no, I'm just a servant, no, don't worship me. いやいや、私は違います。私はただのしもべですから、私を崇拝しないでください。とその人です。Then another one came, even more better, and again, the same thing. で、また別の人が来て、この人こそきっと主だと。もっと美しい。でもそれも違う。で、そういう人が何度も何にも来る。Then he saw some look like monkeys, some look like King Indra, some look like Lord Brahma, some look like different animals. で、猿のようなもの、人物やブラマンのようなとかいろんな人が行き交う。So that's explained, and that, here we have different bodies because of karma, and we have to take birth, and we have to live in a particular body with the consciousness that goes with it. まあ私たちはここではそのカルマによっていろんな体を取る。そしてその体に応じた意識を持っています。And there's higher and lower. We think somebody's better, somebody's not as good, somebody's better, something. そこにはいい悪いというか上限があって、すごくいい体を持った人もいれば、まあ大した良くない低い体を持った人もいます。When I was in one Japanese language class, で、私が日本語の、クラスを取ってた時に、they were teaching this, I forget the name, when you speak to a higher person, particular type of grammar. 目上の人に話す話し方、ちょっと忘れてしまいましたけれども。And then when you speak to a lower person, また、下の人に話す話し方もあります。like Kun, Michi-kun, instead of saying Michi Prabhu, so we can establish that I'm superior. で、その呼び方によって自分の方が上だとか上下関係を作るわけです。So one American, he said, is there any way you can speak equally? で、あるアメリカ人が先生に質問しました。なんかその上下のない、同じだという話し方はないんですかと。And the teacher was quiet, and then she said, there is, but nobody ever uses that. で、先生は少し考えて言いました。まあ、あることにあるんですけど、誰もそれを使いません。Maybe that's changing, but, it's true everywhere. You want to know who's bigger, who's smaller, who's the boss, who's older, who's younger, who's more advanced. We're trying to calculate all these things.
まあ、今は変わってるかもしれません。しかし、まあ、そんなもんでどこ行っても、どっちが上だ下だ、誰がボスだの、上だの、というふうなことが常に考えられています。So we have envy and quarreling and all these problems. だから、妬みがあったり、闘争があったりします。So even in the heavenly planets, they quarrel. それは、天国の惑星においても闘争はあります。But in the Vaikuntha, everyone is equal, but it's not equal like they're all exactly the same. しかし、バイクンタは全てが平等です。でもその平等というのは何もかも同じということではありません。But because they have many varieties, and it says they just take these different forms. By natural, everyone can have the form exactly like Vishnu. でも、多種多様でいろんな形をとっているんですけれども、みんなが Except they don't have the Kaustuba jewel and what is it? The Sri ビシュヌのような、まあ、なんですけれども、しかし、その、宝石とかをつけていません。But they take these other forms of birds and, all kinds, every variety for the pleasure of the Lord. で、鳥の姿を持っていたり、いろんな多種多様なバラエティに富んだ姿を持っているんですが、それは主を喜ばせるためです。But nobody thinks because this is a monkey, it's something lower and I'm better. That's what they mean by equality. けれどもそこでそのバイクンタの人たちはその体が違うと、あいつは猿なんだ、こいつは、鳥なんだみたいな上下な考え方は全く持っていません。So like Radhanath Swami in that movie, that very nice movie, The Simple Temple, he says if everybody's thinking I'm the lowest, I have to be the servant of everybody, then we have Vaikuntha atmosphere. で、なんとかさんがおっしゃいました。そのすべて、もし自分が、しもべなんだと、サーバントなんだというふうにみんなが思っていれば、もうそこはバイクンタのようなところである。But if everybody's thinking I'm the best, I'm the senior, I'm the smartest, I have the best job, I have the most money, then we have not Vaikuntha. しかし、反対に私たちが、私はボスだと、私の方が目上だと、私の方がお金持ちだ、私の方が頭がいいと、そのようにいつも自分のことを上に考えているならば、そこはバイクンタにはなれません。But for devotees, that thinking I'm the lowest, it's not what in modern psychology they call low self-esteem. 一般の心理学者の人も言っていますが、献身者は私たちは自分を低いものが召使いだと考えます。There's a difference between humility and lower self-esteem. なんていうんでしょう、自分を蔑むっていうことと、それと謙虚さというのはまた違います。Humility means Krishna is very great. I want to serve Krishna, and if I serve Krishna, then I can do anything because he'll empower me. 謙虚さというのは、クリシナは偉大であると、自分はそのしもべであると。で、クリシナを喜ばせるために何でも奉仕をする。そうすると、クリシナはきっと力を与えてくださるというふうに思うことです。Or I should serve everybody, But this low self-esteem, which is very common now, means, I'm stupid, I don't have any money, nobody likes me, that kind of mentality. で、そのようですから、謙虚さにおいては、人に使えようとするわけです。しかし、その自分を卑下するという、ちょっと言葉が出てこないんですが、自分を卑下する、蔑むという考え方は、それは謙虚さとは全く違って、私はダメなんだ、私は愚かな、バカなんだ、私はどうだ、こうだと、自分のことを低く評価すること。I saw they had a meeting in America of young devotees that, are aspiring to become leaders or something in the future. で、アメリカで将来的に指導者になるような人たちでしょうか、そういう人たちの若いミーティングというのに出ました。And one devotee is from England, but that was the lecture, he gave a seminar on that subject, the difference between humility and low self-esteem. I don't know if they must have that word in Japanese also. I understand what you mean, but I lost the particular word for that. Yeah, they must have it, because it's just such a common thing now. And that leads to depression and all these
inactivity. です。ちょっとその言葉が出てこないんですが、とにかく自分をダメだというふうに考えて、卑下して、そして落ち込む。そういうものですね。So people are confused because they think humility is like that, and you shouldn't be humble, you should be proud, you should think I'm great, there's nobody like me, I can do anything. There's so many people teaching that kind of stuff and getting paid for it. で、人々はですね、すごくかなり当惑してしまっています。謙虚さというのは、謙虚さということと、それから自分を卑下してダメだと思い込んでしまうことと同じものだと思って、それゆえに謙虚になったらそんな風になってしまうと、ごっちゃにしてしまってしまう。だからそのための、それは違うんだということのためのセミナーをお金を払って、あるわけです。存在しているわけです。So the attitude is everything, no matter what we're doing. It's our attitude that makes a difference. 何をしようと、その人の姿勢というのが全てなんです。If you're, chastising someone, but it's to help them and benefit them, then it's okay. 叱るというものがあったとしても、でもそれがその人のへのプラスとなるようなためになるようなことだとしたら、それは叱りです。If we're chastising someone to establish that I'm better than you and you're wrong and you're just a disturbance in the world, then it's no good. しかし、might say the same thing. お前目障りなんだという気持ちで、よく相手を叱咤するならば、それは良くないことです。Even say you have a job and we're thinking, I love my job. I'm so fortunate that I have a job. So many people in the world don't have a job. I'm so lucky. Then, your job will go nicely. The people will like you. The boss will like you. 例えば仕事の人もそうです。私はもう本当にラッキーなんだ。こんな仕事があって、仕事がない人もたくさんいるのに仕事があって本当にありがたいんだという気持ちでいると、そういう人にも、そしてボスに対してもそういう気持ちになる。そうすると人からもボスからも好かれる。But if we're thinking, I don't like this job and actually I should be the boss here, and then they'll probably throw us out. しかし、もう私は本当にこの仕事大嫌いだった。私の方が上に立つべきなのに、のように考えると、仕事はダメになります。I heard an interview once with one guy was like the biggest, most popular motivational speaker. なんか、とても有名な、仕事の、有名な人のインタビューを聞いたことがあります。And he was interviewing another man who wrote those books, The 1-Minute Manager and The 1-Minute Salesman and The 1-Minute Parenting. And その人が別の、1 minute マネージャー、1分間マネージャーみたいな、なんかそういう本を書いた人にインタビューをしていました。And those books are like the standard books that everybody refers to. もうそういう本っていうのは、もうマネージメントをする人には、もう誰もがまず最初に読むような有名な本です。So the interviewer asked him what quality is required to become the CEO, the chief executive officer of the company. で、その人、インタビューの人が聞きました。マネージメントの、すごく成功するためには、一体何が必要とされるでしょうか。And he said, when you think that I am the servant of everyone in this company, then you can be the chief. で、その人は答えました。秘訣は、自分がこの会社のすべての人のサーバントなんだと。自分こそがこの会社にいるすべての人のしもべなんだと考えれば、リーダーとして成功する。So that principle is because we're servants. We're all in the same family, Das. で、この考え方です。私たちはみんな同じ大きな家族のダース、しもべなんです。We have to think of ourselves as Das. 自分がダースだと、しもべだと。そう考えなくてはなりません。Mayavadis also get a name of Krishna. マヤバーディもクリスナの名前を語ります。But no Das. でもそこにはダースがつきません。So they think they are Krishna, they are Narayana, they are Shiva. 自分がクリスナだ、シバだというふうに考えています。So we have to be careful to remember Das.
だから私たちはこのダース、しもべということがついていることを忘れてはなりません。And then remember that all the devotees are our family because they're all das. そして献身者はみんな家族なんだと。だから自分はしもべなんだからというふうに考えなくてはなりません。Das and dasi. ダース、あるいはダーシ。Same. But now we see somehow or other the idea has come that Prabhu means a man. しかしなぜか今はプラブーというのは男性だというふうに考えられています。And Mataji means a woman. It's like a bodily definition. で、マタジというのは女性だと。これは、肉体的な考え方です。So, you know, we divide, okay, Prabhu's over here, but Prabhu means master. しかし、プラブーというのは、ご主人様という意味です。I remember when I was at one Rath Yatra and they announced Prabhu's on this side and Mataji's on that side. で、ラテヤトラでこういうアナウンスメントを聞きました。プラブーはこっち側座ってください。マタジの方々はこっち座ってくださいと。I was thinking, where should I go then? 私は考えました。私はどこに座ればいいんだろうと。I'm not a Prabhu, I'm a Badas. 私はプラブーじゃないと。私はダー But スなんだ it's become in the ISKCON idea, and a lot of the men, they like that. I'm a Prabhu. They think that's better, you know. イスコンでも男性たちの多くは、自分はプラブーなんだと言われることは好みます。But Prabhupada said we should think of every devotee as Prabhu, でもプラッパでおっしゃいました。すべての献身者をプラブーだと考えなさい。except for ourselves. 自分自身を除いては、We should think I'm the servant. 自分はしもべだと考えなさい。 That way we'd have Vaikuntha. そのようにすることによって大君たちになることができます。So the Vaikuntha is, it's describable but indescribable because for us to comprehend a place where there's absolutely no envy and no ranking and all these things is very difficult. 大君たを描写することはすごく難しいです。で、妬みもない、怒りも何もない。And there, they all recognize the Supreme Lord and worship in awe and reverence. しかし、思考主を認識できて、そして、崇拝しています。And all they do is sing the glories and dance and glorify the Lord. そして、そのバイクンタでしている人々がすれることは全て同じで、主を崇めて歌い踊っていることです。So the Goloka is even much more inconceivable. そして、ゴローカはもっとです。Because Krishna is there, he's the Supreme Lord, the origin even of the Mahavishnu, but they play with him and joke with him. And で、その思考主、マハビシュの、ね、笑い合って冗談を言いながら話している、ね、とてもちょっと捉えがたいところです。And he acts just, you know, like an ordinary boy, except he does all these fantastic things, but at the same time he acts like a baby, he acts like a boy, he acts like, you know, joking, he teases the girls, you know. で、素晴らしいことしてるわけですけれども、冗談やったりとか、女の子にちょっかい出したりとか、いろんなことをしてるわけです。So this service attitude, you'll find if you look in Prabhupada's letters, and so many, hundreds of times, he uses those words. で、その奉仕の態度に関しては、プラブパーダは手紙の中とかいろんなところで書いていらっしゃいます。And he wrote to many devotees. He said, you know, they wrote him about how they wanted to serve or something. And どのようにして奉仕したらいいでしょうかのような、たくさんの質問に関して、プラブパーダはお答えになっている。he said, by this service attitude, you will get all mercy. Everything will come. You'll become very advanced. で、その使えるという、姿勢のがゆえに、たくさんの、恩恵を受けることができる。He didn't say, you know, by the work you're doing, by the service you're doing. He said by the attitude. どんだけ奉仕をしたかという、どんな奉仕をしたかということではなくて、どのような奉仕の姿勢であるかによって、授業を得られるとプラパでおっしゃっています。So we invite Krishna to come and have deities because we want to serve him. で、私たちはクリスチャンディをお招きして、それはなぜかというとクリスチャンに奉仕をしたいからです。Then we should want to serve everybody because Krishna's in everybody's heart. そ
そして私たちは全ての人に使いたいと望みます。なぜなら、全ての人の中に、ハートの中にクリスナがいらっしゃるからです。So when we have that attitude of service, I'm the servant, then even if you're the teacher, it will be very effective. ですから、そのような全ての人に使えようという気持ちを持っていれば、例えばなんだが先生であったとしても、どんな立場の人であったとしても、とても人に影響を与えます。If the mother is, I'm your mother, you do whatever I tell you, shut up, もしお母さんが、私はあんたのお母さんなんだからね、何でも私の言うようにしなさいっていうふうに言ったとしたら、if the boss is like that, it doesn't work very good. また、その会社のボスがそういう言い方をしたとしたら、それはうまくいきません。But if we think, Krishna has given me these children and I have to serve them, but I have to serve as a mother, I have to serve as a teacher and a guide, and then it will be very wonderful. しかし、クリシュナが私にこの子供たちを授けてくれたんだ。クリシュナが私にこういう部下を与えてくれたんだっていう考え方をして、その子供たち、部下たちに使えようとするならば、全てがうまくいきます。If we get a new devotee and we think, oh good, now there's somebody to wash the pots and clean the toilets, whew, they won't stay very long. でもし、新しいバクターが来たら、やったこれでお鍋洗いさせられる。Finally I can rest. めちゃくちゃになります。But if we think I have to serve this person, Krishna sent him and teach him and chant and teach him, read the books, then we'll get many devotees. しかし、新しいバクターが来た。これでこの人に使える人ができたんだと。で、一緒に唱え方を教えてあげよう。これを教えてあげる人の方に思うと。でして、そういうふうにしてあげるならば、それがもうできます。もっとたくさんデボティが増えます。So in the material world, it's just the way it is. There's always a hierarchy. Somebody's the boss, somebody's the president, somebody's older. And if we just follow, then things go smoothly. で、この物質世界ではたくさんのそのボスとか使える人があるわけですけれど、しかし今話したような、奉仕使えるという姿勢でいくならば、それでがもできます。Like a wife, for instance, there's somebody wrote a book in America called The Submissive Wife. How 奥さんというのもそうです。アメリカの誰かが、静粛な妻という題名の本を書きました。that how the men want to dominate, they want to be the controller. So if the wife is just very submissive, the man will be peaceful and happy. で、男性というのはすごくコントロールしたがると。で、それで、女性がとてもつつましやかな清潔な妻であれば、男の人はとても幸せになる。So that's true in the company or in the temple, それはそうです。会社でもお寺でもそうです。Then we can, at least we can hear about Vaikuntha and think about it and hanker for that. Like kirtan more or less everybody feels equal. 例えば、キルタンというのはみんなこう平等に感じます。That's why we need more and more kirtan. ですからもっともっとキルタンする必要があるんです。Kirtan is the equalizer. Everybody can join in, everybody can dance. で、誰でも参加できる。キルタンっていうのは平等に感じさせます。And Krishna, we know Krishna is happy to see devotees or anybody chanting and dancing. で、クリシュナはもうディボティー誰もが唱えていることを見て喜ばれます。So even like the kirtan leader Bhattahari Prabhu said, he thinks as a service to the devotees, he wants to make a nice kirtan and enliven everybody to chant. ハリプラブもおっしゃいました。そのキルタンで、みんな活性化されて、唱えると。A devotee kirtan leader is not getting paid for it or anything. It's a service. で、クリシュナはそのキルタンをするのにですね、お金を払われてしているわけではありません。There's so many professionals that can sing beautiful bhajans or something, but it doesn't touch the heart of anybody. で、もうすごく上手に歌えるその職業的なミュージシャンいますけれども、誰の心をつかまない。But the devotee chanting for the pleasure of Krishna, can influence millions of people actually. しかし、
クリシュナを喜ばせると、クリシュナの喜びのために唱える献身者の歌声というのは、何百万もの人々の心を揺らします。So whatever we do, we just, this is for Krishna. ですから、どんなことをしても、何をするにしても、クリシュナのためにすることです。In the yagya, we have those slokas, idam Krishnaya, idam namama. という、主要歌を、説を、ヤギャの時に唱えます。In Mayapur, they go down everything, idam Chaitanya, idam Gurudeva, idam Gopiva, everything. まあ、マヤプーではもっともっと先のマントラまで言いますけれども。So that means Krishnaya, when you put that aya and ya on the end, it means you're giving it to that person. で、その中にクリシュナやっていうのは、その人に捧げる。Krishnaya means for Krishna, to Krishna. クリシュナのために、クリシュナに捧げるということです。And idam na mama, not for me. で、イダムがままで、私のためではなく。So that's the mood of the gopis. They don't want anything back from Krishna. で、それはクリシュナのムード、ゴピーのムードです。自分のためには何も思わない。クリシュナのためにと。But the nature of Krishna is he gives back much more. しかし、クリシュナの質として、クリシュナはさらにもっと返してくださいます。If we're trying to take from Krishna, he can take back much more than we can take from him. でも、クリシュナから何かを取ろうとするならば、クリシュナは私たちからもっと多くのものを取ってしまいます。So, but the devotees aren't thinking what I'll get back. They just want to see Krishna happy, that's all. でも私たちはクリシュナから何のお返しをと求めません。どうやってクリシュナを喜ばせようかと考えるだけです。So this oneness, the Vaikuntha idea of oneness is that everyone's equal and there's no better, higher and lower, better and worse. And, ですからこの一元性一つという考え方、これはバイクンタではクリシュナを喜ばせようとする一つかな。But they're all individual entities. そしてみんなこう平等であるということですね。So, しかし多様性はいっぱいあります。Example was given like Lord Ramachandra. He loved Hanuman, even though Hanuman was in a monkey body. で、そのラマチャンドラの例で、ハヌマンの例があります。ハヌマンは猿の姿をとっています。Although Hanuman's monkey body wasn't like modern monkeys. もちろんハヌマンの猿の体っていうのは普通の猿とは違いますけれど。He's actually very beautiful, and he was a very brilliant Vedic scholar. And で、とても素晴らしい輝いた姿です。猿の姿です。But Ramachandra didn't think he's a monkey, so he just loved him because of his love, his devotion. しかしラマチャンドラはハヌマンを猿だとは思っていません。で、そのラマチャンドラ、ハヌマンの愛情を Krishna loved the cows, and he loved everybody. He loves everybody. ダラワのことも愛しています。So this is the Vaikuntha, and the more we kirtan, especially, is how we get purified, how we relax, how we, これがバイクンタです。で、もっともっとキルタンをして、リラックスをして、we might think, no, I have to work all the time, but they found if people that take some time off and just go in the mountain or, relax, meditate, they do much better work, much more work. で、仕事しなきゃと思ってるわけですけれども、実際には山に行って、ちょっとリラックスをしてとすると、もっとたくさんの仕事ができるものです。Well, of course, for us, our japa, that should be a time of, just chanting. まあ、私たちにとっては、そのジャパをするという時間が、その時間でもあります。Then we get purified, we get energy, we get free from anxiety. ジャパをすることによってエネルギーが得られ、そしていろんな心配事から解放されます。And we'll desire, we want everyone to chant, this is so nice. そしてみんなが唱えてほしい。みんなが唱えれば本当に素晴らしいです。Like my god sister Mohanasini, she still goes for book distribution every weekend for 3 days. 例えば私のガッシスターのモハナシンという方は今でも、本区に出ています。And she distributes about 120, 130 something Bhagavad Gitas in 3 days. 彼女は3日間もあれば120や130のバガバッドギータを配ってしまいます。And sometimes Srimad Bhagavatam, because people already have Bhagavad Gita, other books also.
で、もう、シーマルバガートをまだ配ったりします。というのは、もう多くの人がバガ的だと思ってしまっているからです。But she just tells people, excuse me, this is my favorite book. でも彼女はこういうふうに人に言います。ちょっとすいません。これ私の大好きな本なんですけど。Of course she says more, but that's the first thing how she says. もちろん他にもいろいろ言いますけど、まず彼女が言う一声はそうなんです。She says it is my favorite book, so, you know, これ私の一番大好きな本なんです。it's very powerful to say that. その言葉というのはとても力があります。If you remember Govinda Dasi, that's how she would tell people. で、日本のゴビンダダーシーさんという方がいらっしゃったんですが、その方もそのように言っていました。She would say, I love this book and I want you to read it. I think you will really like it. The people couldn't, how can they argue with that? You know? 彼女は言っていました。これ私の大好きな本です。すっごい素晴らしいんですけど、絶対読んでみてください。って言います。で、そうすると、その言葉に誰も反論することはできません。And she really felt that way, so it's very effective, you know. で、彼女は本当にそう思っていたので、その言葉には力がありました。So whatever we're doing, you know, I think the temple is so nice that you should please come, or this prasadam is so great, please try it, you know. どんなことでもそうです。テンプルって素晴らしいところですよ。来てください。プラザーダも本当に美味しいですよ。食べに来てください。っていう、そういう言葉も思っていれば力があります。So let's see if there's any Ketsumun. Shitsumon. はい。はい。それでは、何か質問やコメントがおありの方はどうぞ。Corrections. 訂正でも。Reflections. 嵐、今日何時ぐらいに東京にいらっしゃいますか？ No, Ashta. Tomorrow, はい。 Yeah, I tried to book a flight for today and it didn't work, and then I looked for tomorrow and it was much better and it worked really good, so I took it. About 2 o'clock, 2:30, so Niji Han, something like that. To Haneda or Narita? Narita. Narita, All correct. the flights go to Narita. I think Haneda is only international now. はい。成田の方に大体2時半とかそんなあたりに着かれるよね。Something I have to check exactly. But Yes. Will you share your exact time? yeah, I will. Thank you. 後ではっきりとしたのを教えていただくようになっています。Tomorrow's Ekadasi also. Tomorrow? Yeah, Tomorrow エカダシ。あ、本当？ yeah. 明日エカダシなのね。So I hope everybody would like to have Vaikuntha. We can have Vaikuntha here. We don't have to die and go to Vaikuntha. ですから私たちでここの場所をバイクンタにしましょう。 That's why at Big Kirtan we see everybody's chanting, everybody's dancing. That's Vaikuntha. We're just ですから glorifying みんな Krishna. で唱えて、バイクンタにしましょう。 That's what they do in Vaikuntha. バイクンタではみんなそうしているんです。 So the more we do that, you know, Bodhayantas Paraspara. Krishna says, my devotees, they're always talking about me and enlivening one another, and that way they're always happy. どっかオンになって Bodhayantas Parasparam. どっかオンになってますか、マイクが。はい。 All right, so anybody out there today? テンプルの方はどうですか？どうぞいらっしゃいますか？ミッチーさん。 Yes, we've got 2 from the temple, and then テンプル今オレタの中に、2名いらっしゃいます。 Yeah, in the order, on the order. But not in the temple. no, but anybody else listening online? はい。in the speaker's link, Mohini Murthy and Yamuna Yeah. and myself. Some people do on YouTube or something, so we don't know. Well, I don't think we can see. Yeah, we don't know. YouTube を聞いてる人はこっちからわかんないですよね。 I hope YouTube は there's... 今閲覧者4名です。 Oh, 4 people. You can tell. 4 people listening from YouTube. Oh, he can check that also. Huh? Oh, yeah. All right. It's okay. So I hope... Did Jamuna start putting it on Facebook? ヤムナさんは Facebook に配信しているでしょうか？始めたでしょうか？
はい、昨日からやってます。Yes, he started from Okay. yesterday. Okay. Yeah. All right. Now I see the camera moving around, but that camera is not very clear. Oh, it's a tablet. Oh, that's the tablet camera. Yeah, it doesn't. It's good for close up. もっと大きいといいなっておっしゃって、もっとズームアップできるといいな。The back camera is much better than the front camera. Back camera? Yeah. There's two cameras. There's the selfie camera, the front camera. It's on the same side as the screen. So that one is very weak, usually. なんか、前のカメラと後ろのカメラ、あれですかね、自撮りする時のカメラと反対のカメラの話かな。なんかどっちかの方がもっと強いっておっしゃってますけど、私に内容がわかんない。The camera on the back is much more better, except some of the new cameras specialize in selfie, and they put a really good camera on the front. ああ、本当？ Yeah. They advertise it, I don't know in Japan, but in other countries, selfie expert, best selfie camera, you know. で、最近自撮りをする人が多いですから、なんか自分を映す自撮りの方のカメラの方に力を入れてますっていうふうな宣伝をして売っているカメラですかね。スマホとかかな。A Hunkar camera. It's like holding a mirror all the time and looking at yourself, you know. からミックスしていつも自分を見ている。Okay, any comments? 何かコメントとかありませんでしょうか？はい、いいですか？はい。さっきちょっとエカテシの話があったんですけど、はい。僕エカテシの日に生まれたらしいんですよ。あ、そうだ、はい。ジャイハリヤマさんに星占いで占ってもらうために、日にち調べたらエカテシの日で、はい。僕も僕の人生ちょっとエカテシっていうか断食にかなりこの関係があるというか縁があるなっていうふうに思うんですけど、エカテシって今大体月に2回じゃないですか。はい。これ勝手に週に1回自分で断食してみたりとかってやるのはイスコン的には大丈夫なんでしょうか？それはエカテシの日にですか？エカテシじゃない日にとか、エカテシも含めて。あ、はい、わかりました。Bhaktamiti was born on the Ekadashi day, according to Jayahaya Prabhu's horoscope. Oh, really? Yes, and he himself feels like, something like, he is related with fasting somehow. And then Ekadashi usually we have it about twice a month, but it is okay to fast completely, once a week or something as I like, including Ekadashi day. It's all right. いいですよ。As long as you don't get weak and can't do any service. ただもう体が弱ってしまって何もできないというふうにならなければいいですよ。If it helps you to chant more and be more で、 healthy. ちゃんと断食することによってもっと唱えられるとか、そんなふうになるんだったらいいですよ。Harinamananda is listening also on Facebook. あ、そうですか。Facebook でハイナマナンダさんも聞いてるそうです。I don't see any other Japanese that I know of. All right, so sounds good. Radhastami was very good, huh? あ、はい。ラースメは素晴らしかったです。Yeah, that's for if there was Nana Junen, that's quite big. Should be Nana Hako or Nana Sen, but gradually. 700人、7000人とどんどんこう参加人数を多くしていきたいものです。I was here, we had 5 people, they all knew. So. Excuse me? Here we had 5 guests. はい。All new. Yeah, that's great. And no translator. 5人新しい人が来てそうです。 So we had only kirtan, they were all happy. で、キルタンだけでしたけど、みんなとてもハッピーでした。Kirtan doesn't confuse anyone. キルタンは人を戸惑わせることはありません。 Sometimes philosophy and our preaching, it can confuse people usually. で、まあ、
世間ではいろいろ話だとこんがらせることもあります。But Tomorrow Kirtan, I hear, not tomorrow, this Kirtan Mela, I hear one kind of famous person who writes a blog writer, I don't know what to say in English, but blog. you know, blog, yeah. Sometimes he's a famous, and he writes about some kind of vegetarian food, and he writes about bhakti too, according to Yamuna. And Really? he's coming to attend the Kirtan. Good. So I am sure he will, take a picture and write about our food on the blog. So we have Okay, well, make sure you cook really super good. Yeah, and make some, make not just, pure Indian or whatever that is, but also some kind of Japanese things. But it doesn't matter, Indian, Japanese, Italian, or Chinese. It's sattvic. Yes. Sattvic and then bhakti. Krishna says, Yome bhakta prayachita. When it's saturated with bhakti, then Krishna likes it. Krishna doesn't care if it's Indian or South Indian or Bengali or, and if it's cooked in peanut oil or, whatever different people like. He wants bhakti. で、山谷さんからのインフォメーションですけれども、あさっての経済ミラーの時に、有名なブログを書いている方がいらっしゃるそうです。でその方はベジタリアンのことの方のブログも書いていらっしゃって、バクティの方も書いていらっしゃる。で、その人がいらっしゃるんですよということで、きっと写真撮って私たちのプランサードもブログに載るかもしれないので、いいのを作らなきゃいけないですねっていう話を今してました。で、マハラジがおっしゃっているのは、別に何料理でも、もう中華でもイタリアンでもインド料理でも日本料理でも何でもいいけれども、徳の様式の食べ物、そしてバクティのこもったものを出しなさいとおっしゃっています。I see on Yamuna's a lot of cooking classes, She was at some other yoga place and Yes. Nirvana いろんな yoga. ところでヨガの場所とかいろんなところでクッキングクラスとかしています。So that's really good. 素晴らしいです。People want to know how to cook and, and they learn vegetarian cooking. And they offer to Krishna, they eat fish. Cooking classes in America made a lot of devotees. で、アメリカでも、クッキングクラスによってたくさんの研修を作りました。Radhanath Swami, he was doing a cooking class in one university a long time ago. ダララタマハラジは昔大学でクッキングクラスをなさっていました。And there was one Christian priest there that was always telling everybody, you're going to go to hell, you're sinful, you're smoking, you're drinking, you're going to hell. そこに、ある一人のクリスチャンの牧師さんがいらっしゃいました。その人はいつもみんなそんな地獄に行くぞとか、そういうことを言っていました。So one day Radhanath Swami sat where he was talking or something. で、ある時ラダナマハジがその人のところに行って何の話をしているんですかと。And asked something about God. Anyway, the priest said, you're going to hell. で、とにかくその牧師さんがいろんなことを言った上に、あんた地獄に行くよと言いました。And he said, why? He said, because you worship a false God. そして、なぜですかって言うと、あなたは偽物神を崇拝しているからだと言いました。So the priest went to the university and told them they should stop this cooking class. It's demoniac. そして、その牧師さんは大学に行って、クッキングクラスやめさせるべきだと言いました。So one day they came to the class, but the door was locked. They couldn't get in. で、ある時、クッキングしに行こうと思ったら、その部屋に鍵がかかって入れませんでした。It said, this class is canceled. このクッキングクラスはなくなりましたと書いてありました。So Radhanath told all the students, you go and protest. We want this class. Protest means... Yeah, go to the university and tell them, we don't like this, we want this class. で、それでラダサニーが学生たちに言いました。大学側に抗議をして、で、クラスをクリスマスしてほしい。So they started the class again. Started the class again. それで、
その生徒たちの講義によってまたクラスが始まりました。 So this priest came to the class to take notes to prove that it was demoniac. そこでその牧師さんはそのクラスにやってきて、それで、それがダメであることを証明しようとしてノートを取り始めました。 But somehow or other, he ate prasadam. で、まあどういうわけか、その牧師さんはプラサダムを食べました。 Which is strange because usually those people won't eat. But so he liked the halava very much. ではそれはちょっとめったにないことです。というのは普通そういう人のところの人の宗教のものを食べないから。しかし彼はハラバを食べて非常に気に入りました。 And gradually he changed and he became friendly. そしてだんだんと変わってきてフレンドリーになってきました。 He wanted to know how to cook the halava to give his students. で、ハラバどうやって作った人が知ってるかって言いました。 So anyway, that's the power of prasadam. とにかくプラサダムの力です。 So we want to have kirtan prasadam mainly, dancing. 特に私たちはメインとしてキルタンプラサダムを加えたいです。 When everybody's dancing, dancing is, everybody loves dancing. That's the spiritual world. で、精神世界でもみんな、踊っています。みんな踊ることが好きです。 You don't care any much about, how you look or anything. You just dance. Krishna is もう happy. どんな風に見えるかとかあまり気になりません。とにかく、ダンスをするのが楽しいです。 Krishna likes to see devotees dancing with their hands up in the air. クリシュナはデボディたちが手を上に上げて踊っていることを見るのを喜ばれます。 All right, so we didn't hear any questions. And Mohini, thank you for tuning in. ありがとうございました。 Yeah. Genki desu あり ka? がとうございました。 Tokyo atsui desu ka? 昨日今日寒いです。 Samui. が、そう、 Huh? いつもcoldですね、いつも。 Wow. My shu it was Sanju Roku or something. ディグリー Yeah. where in 沖縄 No, Okinawa is Sanju Garai. 沖縄30度ぐらい。 Tokyo, Samui. Kind of, yeah. This morning, like, more than chilly. But it will be a fine day on Sunday. I think. Okay, well, bad weather sometimes brings more people to the temple. お天気悪いと、結構お寺には人が来るっていうのはあります。 If it's really nice, they go out somewhere. お天気いいと人は外に行くからです。 Okay, so today is September the 1st, はい、Yes. 今日は9月1日です。 Kugatsu. Time marches on, right? はい。 Time flies. Yes. 時を過ぎるのは早いもんです。 The older you get, the faster it goes. もう年を取ると余計に時間が早く経ちます。 When you're a very young child, 5 minutes seems like forever, never end. この子供の時はもう5分間っていうのがもう終わらないぐらい長く感じるもんです。 And when you get older, 1 year, you can't think, how did that happen? で、年を取ってくると1年があっという間に過ぎてしまいます。 Another year gone? Oh my God, how did that happen? もう1年過ぎたのかと。 Radhanath Swami's father told him, I'm 80 some years old, and he said, I'll tell you, my whole life seems like a few minutes. で、ナラダ・マハラジのお父さんは80何歳でおっしゃるそうです。もう1年あっという間に過ぎてしまう。 Okay, let's stop for now. Thank you very much. Michi, for taking care of the computer. Make sure you take care of this new computer. この新しいコンピューター大事に使ってくださいと。 Get one of those programs that clean up the useless files that build up. You're talking about the inner computer. Yeah, the new computer. So for any computer, there's programs that you can probably get for free or that Oh, yeah. that tell you, like, okay, and it removes all the stuff you don't need. Because that other one, what happened was that when you browsing or something, it makes backup files. I don't know what. So it filled up the hard disk and it wouldn't work anymore.
Oh, I see. So all you have to do is remove all that stuff, but we didn't know that. They just thought it's too small, it's too this, that wasn't the reason. Yeah. It was 新 just, しいコンピューターって新しい時でもなんかいろんないらないソフトとか入ってたりするじゃないですか。だから無料だからっていろんなものダウンロードしていろんなソフトがいっぱいあって、でもそういうのもいらないのがいっぱい入ってたらなんかブラウジングした時になんかどうこうなってハードディスクに影響を及ぼすからいらないものどんどん捨てなさいっておっしゃってます。so then every month you just click that program and it takes away all the backup files and all the duplicate files and all the stuff you don't need so that it can constantly run smoothly, you know. That's for me. That's for the computer, that's for our mind also. That's why we need kirtan, because that cleans out everything. それはもう私たちの心の中もそうですね。いらないものがいっぱいあります。It's my computer. Every computer needs to do that. 私のコンピューターなんかいらないも Even のいっぱい Apple, not as much for Apple, but also. えあ Apple needs it also, but not as much as PCs do. アップルの方がそういうの多いですか Mac, My computer, yes. yeah. PC computers get more confused and jammed up, but ー yeah, but you just have to take care of them, that's all. なんかアプリよりも And there's viruses, you know, these virus will get in there and then it'll just fill up your hard disk. It'll just start duplicating everything over and over again. So you have to have an antivirus program and then clear them out. もうとりあえずウイルスなんかも多いのでいろんなものがごちゃごちゃになるのでまあきれいにしてくださいっていうことです。 Just like your body, you gotta fast once in a while, you gotta clear it out, you gotta, you know, if you get infected, you have to take medicine. Same with computer. It's an imitation. So Michi seems to know. Thank you, Michi-san. Michi's reading is so nice when he reads the purport. Yes, yes. Yeah, 本読むのは上手ですねって。 yeah. Yes, he knows. Finally, we got the Japanese who is good at computer. We don't want to make him too puffed up, but I know, I know. arigato. Have to be careful. Yeah. All right. Domo arigato gozaimashita. Hare Krishna ありがとうござい gozaimashita. ました。 Okay, thank you, whoever's out there. Hi, Namananda. I hope you're still enjoying London. I hope you can bring some of those cooks back to Japan with you. Find a Japanese there. Sayonara.